Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 20 tarík, 3 mac, 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ze bái ainníne sendabra goijjó Busidongor mazé. Wallahi, tuáñrar loiyóre, aññí loiyóre hás gorí, añára no. Tuáñrar loiyóre aññí loi ar añár foti supporter zará asé, ín beggín loiyóre uggúa. Sendabra goijjó de yíanor mazé. Mog bagir hélaf deháiyo de yíanor mazé bana. Zata hímmotor hotá no, sendabra gorón. Tóile tuáñrare kúci lagedde báiyain, tuáñra ín goijjó de yíanolla. Allah ittirani ekkán dil niya 12.5 santi, 13 santi. Buijjó né? Ei 13 santi dil yíanot baçiyoré hozonoré hábai fariyum, kúci lagedde hísabe onorare ekká fúnai deri. Tóile hoitó saidde, ehón tuáñrare Bormar militariye kiccú sáñt diyé. Militari sáñt faiyóre tuáñra Mogor uzan maittó de. Yíanolla foila de kúci laiggíl de, sendabra goijjó de tolla. Hé?